Kơ kâo blŭ ƀiă lah. Kơ ƀiă. Snăn mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơnit anai gơmơi hmâo asăp đŭng blŭ ƀiă mơnit mông kiăng ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta dŏ krăp anih, krăp čar, krăp plơi. Yua anŭn tơlơi anai kơ tơlơi ta mă bruă kơ ană ƀuôn sang, kơ bruă kơ ta pô. Laih dơ̆ng ră anai lu, ta ka thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang, laih dơ̆ng ană kuar kơma ta dŏ čar dih, ƀlĕ čar anai. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi anai, yua ta ka thâo krăn, laih ka thâo krăn thâo mưn phŭn akha, yua anŭn ta dŏ blŭt hlŏng kơ tơlơi Yuan rŏh, laih kiă kriê kơ ta ñu plư kơ ta rĭm hrơi mông. Anŭn hrơi anai kâo dưm ƀiă mông yua hrơi anai lĕ jing lơ 29, blan 3 thŭn 2022 anai. Anŭn met wa ah, kâo pap ñe, yua dah hrơi anai pơthai anŭn ai ñu, ta ƀuh, anai anŭn pơiă pơmă yơh. 40 độ C. Anai Việt Nam, ƀu hmâo pha ria kơnơ̆ng čar ta čơngao pơ tih, čar Canada, ƀôdah New Zealand, ƀôdah Mi dih, ñu hmâo tơlơi ăt. Ta hăng tơlơi angin anŭn hút anai lĕ, tơlơi Yuan iâu khí hậu anai lĕ ñu pha ria hăng lŏn čar Thái, hăng lŏn čar Việt Nam ñu hlơi pơmă yơh. Anŭn mông anai kâo kiăng thâo đĭ kơ ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi krŭ, laih dơ̆ng tơlơi kiăng hmâo tơpul, kiăng tơlơi quốc tế ñu chấp nhận kơ ta. Mơ̆ng tăm brơi tăm dih, ta kơ ư rơbat ană hăng Yuan. Laih pơdah tơlơi soh kơ ană čar kơmar ta pơdah pơ Yuan mơ̆n. Pơ ană Jrai rơbê yua hơget lĕ arăng tŭ ư ôh kơ ta, yua dah ană Jrai rơbê ta ka hmâo phŭn akha ôh. Rơnŭk đưm đă hlâo hlâo dih, wia mơthôm ơi khua ta ơi kơ sô, ñu hmâo pơdah bruă laih. Ñu pơdah bruă kơnơ̆ng ñu thâo đuč. Akŏ phŭn akha. Laih dơ̆ng, kiăng djru kơ bruă, tlaih phat kơđi kơ ană čar kơmar ta. Ƀing Mi, wơ̆t čar Rôm, hơnai arăng dŏ tŭm tiăp, kiăng mă bruă, kiăng arăng, kiăng ta hmâo phŭn akha laih. Anŭn kah arăng thâo djru. Anŭn kah arăng thâo dưm kông ngăn. Anŭn mơ̆ng hră, mơ̆ng truyền thống, ih lăng ƀuh mơ̆n, ƀôdah Google, ƀôdah mơ̆ng tơlơi lịch sử, mơ̆ng tơña Đêga dah ih lăng ƀuh. Ñu iâu quỹ người thượng. Quỹ người thượng anŭn hlơi lĕ? Quỹ người thượng jing prăk tơpul kơ ană ƀuôn ta mơ̆ng đưm, mă mơ̆ng thŭn 75. Hlâo kơ anŭn, kâo đa hmâo laih. Anŭn ră anai arăng kiăng dưm bruă, laih mă bruă kơ ană čar kơmar ta, ƀing hơnai dŏ pơ Mi dih, kâo ƀuh hơnai ayŏng adơi pap ñe ayŏng adơi, ƀing ih dŏ pơ Mi dih, anŭn kâo ruă ruê ih. Laih dơ̆ng kiăng tăm dơ̆ng bruă. Anŭn añ gih ih thâo, hơget kâo kiăng dưm pơhiăp Ơi Adai anai, brơi ta thâo. Anŭn pơhiăp Ơi Adai anai rĭm čô pô đaŏ, ta hmâo. Pơhiăp Ơi Adai anai ta lăng anet đôč, pơhiăp Ơi Adai anai dưi biă jơlan tơlơi hơdip, pơhiăp Ơi Adai anai dưi biă hmâo jơlan tơlơi gum gôp, pơhiăp Ơi Adai anai kiăng thâo krăn kơ Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ mơnuih arăng lợi dụng pơhiăp Ơi Adai anai. Arăng mă tŭm klŭm kơnung djuai mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta. Ăt arăng lợi dụng pơhiăp Ơi Adai anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh, abih bang Ơi Adai ñu pơjing kơ ană mơnuih. Ƀơi rŏ la yua hơget ñu pơjing. Djăp kyâo pơtâo. Kyâo phĭ, ñu hmâo kyâo mơsăm, hmâo kyâo mih, hmâo abih bang tŭm klŭm kyâo kyâo. Arăng ruăč mơsĕ mơ̆n. Ñu pô, ñu hrih pơjing mơdê mơdê. Đa mơ̆ ñu hmâo čim kô̆, đa ñu hmâo čim ču. Anŭn kâo kiăng tơña kơ lĕ. Boh lŏn Ơi Adai hrih pơjing kơnơ̆ng sa boh đôč. Samơ̆ yua hơget Ơi Adai ñu hmâo hrih pơjing, ƀing čim brŭm ñu pha ria tơpul. Anŭn kâo kiăng lĕ ih, abih bang ayŏng adơi. Ană mơnuih hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Mơ̆ng anai dưm tơpul djuai mơnuih. Yuan, Mi, Prăng, Jrai, abih bang, kơnung djuai mơnuih. Anŭn tơ kâo lĕ lăng, ta abih bang bruă ta lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo pơkah mơnuih djơ̆ yơh. Tơlơi đaŏ ta hmâo pơkah mơnuih. Ta pơkah kơ bruă ñu ngă, ta pơkah tơlơi hơdip kơ ñu. Anŭn kâo pơhmutu čim kô̆ hăng čim dep hiư̆m pă ñu thâo phui ƀơ̆ng hơbĭt mơ̆. Ƀôdah ă hăng čim kô̆ ñu thâo dŏ hơbĭt mơ̆. Kơnơ̆ng ñu phui ƀơ̆ng sa boh lŏn đôč sa ñu hơdip ñu, ñu hmâo tơpul ñu. Yua anŭn ƀai jai kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta ƀơi lŏn anai. Anŭn yơh tơlơi. Yua anŭn yơh, ta kiăng djă bruă. Gơmơi kiăng lĕ brơi ih thâo, wơ̆t gơmơi pô kar kaĭ mơ̆n. Ră anai ta dŏ ngă hlŭn ƀu hmâo pô hlơi khua kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ta hmâo lăng tơlơi asăp mơi pơdŏng blŭ anai, ñu lĕ mơi pơhiăp lĕ mơi kiăng ngă khua yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn lĕ tơlơi jing mưč mač kơ ană tơpul, ană Jrai pê tơpul. Laih dơ̆ng tơlơi anai lĕ tơbiă mơ̆ng čar Mi ñu pơtă lĕ kơ mơi lĕ kiăng. Mơi ƀu djơ̆ kiăng ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơi lĕ dŏ tơlơi tơnap tap. Mơi lĕ jing hlŭn kơ čar Thái. Tơdah mơi dŏ Việt Nam mơi ngă hlŭn kơ lŏn čar ƀing Yuan rŏh. Pô ayŏng adơi dŏ čar Mi ăt ngă hlŭn mơ̆n. Yua kơ kâo lĕ abih bang ta ngă hlŭn lĕ. Ta ka hmâo lŏn čar, hmâo kiă kriê ta pô. Ră anai ta mơ̆n pơkơtưn đĭ, mă bruă đĭ, pơyah đĭ đuč. Wơ̆t Wia Mơthom đưm đă ră hlâo dih, ih ƀing ih. Lĕ kơ ñu hmâo tơlơi dưi, hmâo Wia Mơthom kơ čơm bruă đuč kơ ka hmâo tơlơi dưi, kơ kăn lĕ lĕ kơ khua. Ta kơ pŭ kơ gơ̆ ih, ta iâu kơ khua. Tơlơi anŭn tơlơi phiăn laih. Djơ̆ mơ̆ anŭn Mi iâu ñu, anŭn tổng thống, Mi hmâo iâu tổng thống, Mi kơ thâo mơnuih ñu iâu anŭn, mơnuih anŭn tị nạn đuč, ƀôdah lánh nạn đuč. Ƀôdah hiư̆m pă quốc tịch Mi đuč. Yua anŭn brơi ta thâo kơ tơlơi anai mĕt wa, ƀing ih anăm tơwăl. Yua anŭn mơ̆ kâo pơhiăp Ơi Adai anŭn lĕ. Hơnai ih thâo mơ̆ arăng tơmă bruă. Vấn đề về tôn giáo nhân quyền. Hiư̆m pă arăng pia về tôn giáo và nhân quyền. Nhân quyền kơ čang, tôn giáo hiư̆m pă kơ čang. Tôn giáo mrô sa hơnai ta yua hăng tơlơi krŭ, hăng tơlơi đaŏ. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Pô pơhiăp Ơi Adai anai ih thâo. Xuất bản ñu lĕ mơ̆ng Hà Nội. Ƀuh yơh. Wơ̆t jring jrê đe Bahnar dŏ ƀơi Thái, dŏ ƀơi Thái Lan, dŏ Campuchia, Việt Nam, hăt hơdai yua pơhiăp Ơi Adai sa. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu mơ̆ sô. Brơi ană kuar thâo. Pô pơhiăp Ơi Adai sa đuč. Samơ̆ či ƀai lĕ ta sô yua ta kăn hmâo tơpul. Ih lăng ƀiă ñu pơanăp anai. Ta lĕ dŏ kơđuh ñu hơpŏk đuč hmâo lu. Ih lăng kơđuh anai ih thâo. Tơlơi đaŏ anai ai ñu hmâo tơbiă mơ̆ng Yuan ôh, anai ñu abih bang ta thâo. Yua hơget Yuan ñu iâu ta lĕ đaŏ kơ Mi. Pơ đaŏ hlâo kơ anŭn lĕ ñu đaŏ kơ Prăng ñu lĕ ană Jrai pê ta. Ƀing đaŏ khŏp. Yuan pia Công giáo. Ƀing anŭn ñu đaŏ, ƀing anŭn ñu đaŏ kơ Prăng ñu lĕ. Tơ Mi pia anŭn Tin Lành năm 1911. Hiư̆m pă, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi tơ yơh. Tơlơi anai kâo kiăng klah čun pơ tơ ih, lĕ abih bang ayŏng adơi ah. Yua anŭn lĕ ră anai ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih. Ƀing ih hiư̆m hmâo tơlơi dưi ngă kơ tơlơi anai. Yua ih dŏ čar Mi. Mơi dŏ pơ Thái anŭn ƀă mơi dưi mơ̆ ngă. Yua hơget lĕ. Yua mơi dưi mơ̆ ngă mơi lu dŏ tị nạn đuč, mơi ƀu dŏ ngă quốc tịch Thái ôh, tơdah mơi dŏ quốc tịch Mi, mơi dưi ngă. Plih kơnơ̆ng sa ƀiă anŭn yơh, brơi ih lăng. Hơpŏk anai đuč hmâo lu. Brơi ih ƀuh hơpŏk anai. Ƀu hmâo xuất bản mơ̆ng Hà Nội ôh, chính quyền Việt Nam ôh, chính phủ Hà Nội ôh. Ta dŏ pơ Mi tơ ta hmâo tơlơi dưi dơ̆ng ƀing ih ngă, ih plih pô hiăp anai, dŏ ƀiă anai. Pô pơhiăp tơbiă mơ̆ng Mi, yua tơlơi đaŏ lĕ ñu tơbiă mơ̆ng čar Mi dih. Hội Thánh Tin Lành Đêga, ta čih ta plih anai. Xuất bản xuất xứ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng čar Mi, tŭ. Ta lĕ jing arăng quốc tế ñu chấp nhận. Pơ anai dŏ pơ Mi mơ̆, kâo ƀuh ayŏng adơi ta pơit hră pơ Việt, pơ Thái anai hiư̆m pă. Hăng thŭng pơit hră anŭn, hơdai kơ hră xuất bản mơ̆ng hăng chính quyền Hà Nội soh xuất bản. Laih dơ̆ng. Wơ̆t Việt Nam, wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta pơ Mi dih, kơnư̆ nao blơi hră mơ̆ng Hà Nội. Pơ hiư̆m pă, Mi đu čar Mi laih, tơlơi pơdrŏng sah. Tơlơi mă mŏk, tơlơi anai ƀu dưi ôh ngă hă, nao kơđuh pô hiăp Ơi Adai hă. Ta pơdrŏng tui yua mơ̆ng Mi hă. Yua anŭn mơ̆ng thế giới pơphat kơđi ñu dŏ lăng ră anai. Yua ta lĕ ta mă bruă hăng tơlơi đaŏ, ta pơkơdơ̆ng kiăng tơlơi đaŏ, rơngai tơlơi đaŏ. Anai ñu lĕ tơdah kơ rơngai tơlơi đaŏ lĕ anai hiư̆m pă lĕ. Ƀuh hră kơ dŏ djă mơ̆ng hră Yuan mơ̆, yua hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh yơh. Dŏ hră chính quyền Hà Nội, Hà Nội ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh, brơi ih thâo. Rơnŭk hlâo thŭn 75 dih hiư̆m pă. Sang jơnum Công giáo ka hmâo, ană Jrai ka hmâo Tin Lành ôh, kông Tin Lành ƀiă đuč. Ñu trŭn ñu prai pih. Sang jơnum gah Công giáo, ih ƀuh yơh, ñu thâo pơkơnăn tơlơi ôh. Tơ anai ñu lợi dụng kơ tôn giáo anai mơ̆, ñu ngă lu kiăng xuất bản mơ̆ng tơ ñu. Hơnai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu plư kơ ană Jrai pê ta sư kim dŏ pơ dih hiư̆m pă, brơi hệ phái anai hệ phái dih. Ih ƀuh yơh. Laih lŏn ih plih mơ̆ ƀiă anŭn ta lĕ. Bruă anai anai đuč ƀu dưi tơ tơlơi rơngai ta plih mơ̆ hmâo mơ̆ ƀiă. Ih dưi ngă mơ̆ng bruă anai kah ih truh bruă prŏng. Tơ bruă anai hơpŏk pô hiăp Ơi Adai, kơđuh ƀiă đuč ih ƀu dưi ngă, ih dưi ngă bruă prŏng lĕ. Pơhiăp Yuan ñu thành công từ việc nhỏ đến việc lớn ñu lĕ anai yơh. Bruă anet ih ƀu dưi ngă ôh, či ih dưi ngă bruă prŏng. Tơpul anet ih ƀu thâo gum gôp lĕ ƀai jai kơ mơnuih tơpul kơ ană ƀôn sang. Tơpul ta kơnơ̆ng mia čô đôč ta ƀu thâo gum gôp mơ̆n, hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơ kâo pap ñe met wa, wơ̆t kâo pô, wơ̆t tơ ih. Kâo soh mơ̆n, yua kơ kâo soh lĕ. Yua dah kâo ƀuh lu mơta kâo ƀu dưi ngă ôh čô kâo či. Lu ayŏng adơi mơi dŏ mơ̆ng anai, mơ̆ng Thái mơi ƀu dưi ngă, yua kơ mơi mơnuih Yuan pia lĕ ană. Pui ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih leh, hmâo sang dŏ, hmâo dêh đĭ, hmâo dŏ mă bruă Mi rĭm hrơi mông, lĕ gum gôp rĭm hrơi juh. Tơpul, hiư̆m pă lĕ ƀu dưi ngă ôh. Mông kâo pô ta kiăng tơ hăng tơlơi brem ră mă bruă anŭn, tha čang yă mục sư, tha čang yang, pô djă thâo kui, anŭn yơh, mă bruă. Lĕ ƀing tơpul djă bruă kơ asar ñu pha mơrao mơ̆n. Anai lĕ mă bruă anŭn ƀiă ƀiă, mă anăn lah. Ƀu ƀiă lĕ mơthưr kơ bruă Đêga, ƀu ƀiă lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Pơkơdơ̆ng ƀơi tơpul hội, tơpul ta ñu yua quốc hội ƀu ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi, ta mă bruă tơ anŭn yơh, Yuan ñu mưč. Yuan ñu lăng ta ƀu đač, lĕ tơ quốc tế ñu kăn thâo lăng lăm ta. Čim brĭm ta lĕ kơ hmâo hruh, hơdôm kơ hmâo amăng mơ̆n, arăng thâo krăn amăng ƀôdah thâo hruh. Pơ Jrai ta dŏ pơ đĭ ƀiă Jrai amăng ta ƀuh, hruh ta ƀuh. Hlơi či nao krao kơđi kơ ta. Ta thâo mơnuih Tây Nguyên ta tŭ juă amăng thế giới ta thâo abih bang. Anai Jrai ƀe ta tŭ juă mơ̆ng đưm dih truh rai, ta ƀuh. Samơ̆ arăng kiăng nao krao anŭn amăng ha ñu, ha hruh ha ñu, arăng ka ƀu thâo ƀuh nao krao ôh jing. Krao pô dih, nao krao pô dih, hiư̆m pă lĕ. Tơlơi đaŏ, đa lĕ, mơi tŭ juă đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai yua tơlơi đaŏ. Arăng lĕ tơlơi đaŏ Việt Nam hơnai ñu hmâo tơlơi rơngai anŭn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Hră xuất bản mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng chính quyền Hà Nội arăng ký lĕ, hiư̆m pă lĕ kar tơlơi rơngai lĕ. Ƀơi anŭn arăng tŭ juă tơlơi. Anŭn lăm lơ 10 blan 3 thun 2022, arăng hmâo tơña tŭm klŭm ană plơi pla ta dŏ pơ Thái anai. Ih ƀuh yơh, wơ̆t dŏ pơ anih Arab Saudi. Wơ̆t pơ Mi dih wơ̆t mơčăm pơhiăp đĭ mơ̆n. Ka ƀu ñăm mục tiêu ôh jing, kơnơ̆ng hiăp hơgah đôč. Tui tŭ sơ rĭm hrơi rĭm mơnơ̆ng kơmơi kâo pô kâo pơdah đĭ rĭm čô tơpul kơmơi dŏ mă bruă hơnai mơi pơdah đĭ anŭn. Ta ih kiăng thâo ih tia pô. Kâo brơi pơ anăn anŭn, tơlơi tŭ sơ anŭn, wia anŭn, pô duah kơsen, nik ñu, leh anăn ñu lĕ mă git mă đô ƀing ih lĕ ƀing ñu ƀu mŭt hăng ƀing ih anŭn. Ih thâo. Kơ tơlơi kơmơi mă bruă, yua anŭn kâo hmâo hiăp ñu, ñu tơña anŭn kâo brơi kơ ñu thâo. Kơ anih mơi mơit hră mơar. Anŭn mông anai kâo pap ñe met wa anai, hlơi đeh hmâo mơnit mông kơmơi ră ruai hluh hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo krăp mơnit mông Jrai News Free. Mơi hơ̆k mơak ih krăp lăng tơdah ƀing ih ƀuh mơi hiăp ka ƀu djơ̆ ôh, kâo hiăp ka ƀu tŭm klŭm ôh, rơkâo ih lĕ klĕ, lĕ mơi phim lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă anai. Yua anŭn mông anai abih bang wơ̆t mơi hăng ih mơsĕ đôč, ta ngă hlŭn đôč sĕ wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Prăng, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, ta ngă hlŭn đôč, lĕ ka ƀu hmâo pô hlơi. Lĕ khua kơ pô hlơi ôh. Anŭn kâo pap ñe met wa. Mông anai kâo bơni ƀing ih năm tŭ tơlŏk, năm tơwăl, lĕ kơ tlŭt pran jua ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla ta pô. Anŭn bơni hơ̆k mơak ih krăp lăng. Lah.